Wid tid i d-ittwalin TQ5, twalam-d iḍelli, llant-d tefranin, akken mu neqqar, les élections législatives di Lezzayer. Atan ffɣen igemmaḍ, akka, nerǧa-t aṭas aya, tamurt n Yiqbayliyen i tikkelt tis kraḍ tenna-k ala i tefranin n tmurt n Lezzayer. Ihi, nenna-yas, ad nruḥ ad nsiwel yakk i wigad i yellan deg unnar asertan n tmurt n Leqbayel, i wakken ad d-fken tikti-nsen neɣ tamuɣli-nsen ɣef yigemmaḍ-agi. Ad nezwar si l'URK, amussu, neɣ akabar l'URK, akken teẓram ɣef uqerruy-is, Lyazid Ɛabid, daɣen netta i yesselḥayen aɣmis, gar iɣmisen imezwura n tmurt n Leqbayel, s wudem n l'internet, i yettwassnen tamurt.info. Ad s-iniɣ i Yazid, azul fell-ak a Yazid. Azul fell-awen, azul a Racid. D tidet, mačči kan nekk i yesselḥayen l'URK, mais nekk d yiwen gar imḍebbren i llan di l'URK. Tifranin i yeḍran di tmurt n Leqbayel, i nekni s Leqbayel yettnaɣen i tlelli uɣref aqbayli, d ayen yessefraḥen aṭas, imi Leqbayel ukin-d, nnan-d tlata iberdan, wa deffir wa, i Lezzayer, i lḥukuma n Lezzayer, d ayen icaḍ-aɣ, nekni ur nezmir ara kan ad nleɛɛeb, wagi d urar kan, yeɛni. Autrement, je pense Leqbayel ẓran seg 62, ulac ula d yiwet n tikkelt anda yella lbuṭ iṣeḥḥan, neɣ i wayen ara yenfɛen tamurt n Leqbayel. Ass-agini, presque 60 sna segmi netturar akkagini, icaḍ ad d-yas wass, ad d-yas wass, qqaren tzemret ad tkelleḥt yiwen abrid, sin, tlata, mais ur tezmiret ara ad tkelliḥt yal ass i lebda. Nezmer ad nini a Lyazid d akken, ma nezmer ad nesdukkel akk tifranin-agi ɣef tselwit akked tmendawt n Lezzayer akked tura les élections législatives, c'est une sorte de référendum, wakken Leqbayel bɣan en quelque sorte une sorte de souveraineté, ɣas akk ula ṭuqqtent tmuɣliwin, wa yeqqar l'indépendance am kenwi, wa yeqqar l'autonomie, wa yeqqar la régionalisation. Pour une fois, yeɛni, ttekkan akk Leqbayel, ikabaren imeqqranen, que ce soit le MAK, l'URK, Akal, rnu-yas daɣen l'RCD akked l'FFS, jamais, urǧin teḍra-d, ttekkan akk, nnan-d ala i tefranin-agi, est-ce que nezmer ad nini belli c'est une sorte de référendum, wakken Aqbayli tura yebɣa ad iruḥ à la souveraineté, peu importe d acu-tt la forme-ines, neɣ akka? Akken, akken a Racid. D tidet, c'est une forme de référendum pour la souveraineté. Nekni s l'URK teẓriḍ bla ma nɛawed, nekni d timunent i nebɣa i tmurt n Leqbayel. Mais le référendum-agi-nni, a Racid, yeɛni mačči d tikkelt tamezwarut. Tura yakan seg 2019 ar da nexdem i tlata iberdan. Ameɛna Leqbayel xedmen-tt asmi ruḥen ɣer Lezzayer le 14 avril, xedmen, c'est une forme de référendum. Lvuṭat i iɛeddan, de temps en temps, akken yettili toujours le chiffre-nni de participants par rapport i le reste de l'Algérie, meẓẓi, c'est une sorte de référendum. Yeɛni, les élections ma d-ilin, par exemple, en 91, akkenni, en dehors de la Kabylie, ma wwḍen yak le FIS, tamurt n Leqbayel, tewwiḍ ara le FIS, c'est une sorte de référendum. Mais on n'a pas su décortiquer, faire une lecture objective, plutôt subjective de ces résultats. Ass-agi-nni, voilà, newweḍ anda llan ikabaren yettnaɣen i timunent. Yiwen yecban nekk, ad k-iniɣ, yeɛni, c'est plus qu'un référendum. C'est vraiment, c'est une expression de la volonté kabyle qui est éclatante. Nebɣa timunent. D acu kan, ilaq ad nẓer amek ara, comment concrétiser l'option-agi. Aseqsi aneggaru, a Lyazid, d acu d tamuɣli-inek ɣef wigad-agi iruḥen ttekkan akkaki di tefranin-agi, tura puisque atan pratiquement 0%, d acu ara xedmen tura di l'Assemblée? Iqbayliyen-agi ttekkan, xaṭer llant les listes quand même, qwat ula, yeɛni ismawen, mačči d menwala, lmir n Tizi Uzzu d wiyaḍ, d acu d tamuɣli-inek? D acu ara xedmen exactement dinna di l'Assemblée, d acu ara xedmen? Tura, Racid, il y a deux choses. c'est-à-dire, nezmer ad ten-nenɛel akkagi, ad nini d yir bnadem i yellan, d ṣṣeḥ, yeɛni, ur ttsetḥan ara. Ma yak aɣref aqbayli ad k-d-yini, nekkini, je veux pas être représenté parce que c'est inutile de participer à être dans ce genre d'institution, ad d-yekker yiwen ad iruḥ, mačči d ayen yelhan, c'est pas leur honneur du tout, c'est au contraire, c'est un déshonneur. Ameɛna, llan kra yemdanen, ttilin, bɣan ad ilin yak d widak iḥekmen. Widak-agi azekka, lukan ad nessiweḍ ad neḥkem akka nekkni s Leqbayel, ad d-uɣalen ɣur-neɣ. Ad d-uɣalen ɣur-neɣ sans problème, mais taswiɛt yecban tagini, moi je leur demande de se retirer. D ayagi kan i zemreɣ ad sen-iniɣ, jebdet iman-nwen, parce que atan tẓarem, à part, vraiment, c'est quelques individus. Parce que les 0,27-nni, les 27-nni, 0,27, mačči d Leqbayel i ivotin. Aṭas n lɛesker i llan deg tmurt n Leqbayel, aṭas d waṭas. Aṭas n Waɛraben i llan deg tmurt n Leqbayel. D widak-agi i ivotin, autrement Leqbayel, à part les quelques noms qu'on connaît, ils sont acḥal, ils sont une dizaine, une vingtaine dans toute la Kabylie. Widak-agi ilaq ad d-uɣalen kan ar ṛṛay, ad ǧǧen, ad ṭṭixren seg wayen, seg twaɣit-agi-nni. Ma d widak nniḍen, lɛesker-agi-nni ttvutin, widak-nni c'est des calculs depuis 62, widak-nni neẓra, nɛemmed, nebna fell-asen. Tanemmirt-ik a Lyazid, d taḥawact kan tamecṭuḥt, une réaction rapide. Ad k-iniɣ, ahat ad nemlil di teswiɛt nniḍen, anda ara yili l'interview, tadiwennit ad tili meqqret, ad neḥku akk ɣef acu yessewjad l'URK, u acu d tamuɣli-ines ɣef wayen i d-iteddun ɣer zdat. Ihi, ad wen-d-iniɣ tanemmirt i tikkelt nniḍen, Lyazid. Tanemmirt a Racid, tanemmirt i TQ5, ansuf yes-wen melmi tebɣam. Bɣiɣ kan ad smektiɣ belli l'URK atan yettprépari la conférence nationale kabyle. Ssarameɣ ad nili, ad d-yeffeɣ kra deg-s. Atan yenna-yawen-tt-id Lyazid Ɛabid, netta iheddren s yisem n l'URK, d akken yessewjad asarag n tmurt n Yiqbayliyen, Conférence Nationale Kabyle. Isi ahat ar zdat ad nemmeslay fell-as ugar, ma d-yaweḍ wass-is. Ihi, ma d kenwi, kennemti d-yeqqimen yid-neɣ, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.